tõlkija ja ta oli büroo juhataja ilmselt siin. Kui ma midagi ei ütle nii täpselt, siis kõik võite täiendada. Ja siis ilmus eelmises Eesti Päevalehes artikkel editis, mis on tütred ja poeg kirjutanud. Väga tore lugu. Mulle meeldis siin väga, kuidas see kalamaalimine oli, et juba korter haises, aga ema ei olnud oma kalasõitsudega valmis. Ja siis on siin ka väga hästi öeldud ju see asi, et nagu ma Katrini käest kuulsin, Edith ei oleks tahtnudki võib-olla töötada elukutselise kunstnikuna, vaid nüüd ta sai maalida, nii nagu tal see inspiratsioon peale tuli ja ta ei olnud ka ütleme, kunstimüügist niimoodi sõltud, nagu on elukutseline kunstnik, kes seisab ja väliseb oma maalides, et oh, jumal, ostaks ometi keegi. Seda vajadust tema ei olnud, sest tema oli muu töö. Ja ta töötas ju siin Eesti majas, kuni, no, mis ta oli mulle 80, ta ikka vietas töötamist. Ja õhtukursused, seal ta õpetas batiiki ja mosaiiki ja ta on akvarelliga tegelnud. Ja nagu ma näen, tema lemmikmotiiviks on need, näete, need imeljusad puud. See on täiesti väga muusud. Ja siis kamaja, siin seisab üks pikk poiss ees, ajame täiesti ära, siis näen need kauned majapildega. Ja Edithena siis nähtas, kuni tähendab 64. aastast alates, kuni oma surmani. Edith lahkus meie juurkast 2017 kevadel, oma sünnipäeva paiku oli see. Ja meie siis oli niimoodi, et ikkagi tal oli juba, kui tal oli tervis ka väga vinets, ta ikkagi tuli siia kultuurikoondise koosolekule alati taksoga ja nii ja ta nii kergest ei annud anda. Ja nüüd ma annan sõna Lennale. Ja palun, Lenna. Aitäh, kas ma olen üks nendest kümnes, kes peab rääkima? Jah. Ma teen tüüdikse. Kas teeme eesti keeles ja rootsi keeles? Eesti keeles. Siin on suuremas eesti keeles. Mina tahan nüüd üks öelda, et mina olen Edith, et isegi enne kui teie lapsed, et jära tunnusid. Või 58, kui ma tulin Stockholmi ja siis oli mul ka plaan, et ma pidin kunstfakki saama ja kuidagi meie vanemad, minu ema ja Edithi vanemate nad tundsid üksteist ja siis ma tutvusin ka Edithiga. Ja Edith kohe ütles, et jah, kui sa tahad teha, siis vaata, et sa saab 10 pilti tehtud eri meediumis ja siis saad sisse. Ma ütlesin, mina, fine. Ja nii ma saingi. aga siis ma otsustasin, ei, joonistus õpetaks, ei seda ma mul mälgi mida lasteda vastaga. Edith on tubla, kui 69 tegi seda. Ja pärast siis ta hakkas ju eesti keelt ja kõik seda, nii et ta oli üks esimesi, ma usun, kes selle, just selle kodukeelt ja nüüd hakkasin levitama, eks ju. No ja, aga siis, ja siis, nii et ma olen kogu saad nagu kontaktis olnud Edith ja teie Elli on olnud nii jumaliks, no kes huvi ja seal, kes nii tihti tead ja eks sa ise tead lapsed seda ja kui esimene laps sündis, kus tema on, seal, siis ma olin rissetel, aga suur au, mul oli onu Marrakechist oli ka ja siis olin sinu rissetel ja see oli väga pidulik. Nii et, ja siis on olnud iga nagu kokku ju sattunud just nende siin Eesti majas kaudu ja kontakti saanud ja siis oli ka jah, teiste nagu tema näitused ja üldiselt kutsis ja nii et see on nagu minu kontakt temaga ja see on õnnestus mul ka nagu selle saama ala nagu edasi teha. Ja nüüd ma annan kellegi teisele edasi. Nüüd tahavad lapsed natuke rääkida. Mina räägiks siis, kas Helle on ka tuda päeva, et mina siis Katrindiks mind ei tunne. Ma räägin kahes keeles, et on olnud korda koos proovitu. Ja ma tahaks siis meie poolt
teile kõik tulid väga-väga tulemast, Hendrik ja Helle ja mina ja ka Vivian Editi Ode, kes on siin. Et meil on väga hea meel teid siin näha. Et jag vill hälsa alla välkomna från familjen, från mig själv, Hendrik och Helle och mammas syster Vivian. Vi är väldigt glada att ni alla har kunnat komma hit. Meil on üsna arutame näha kõiki neid pilte koos. Need pildid tulevad meie isiklikudest kogudest. Et alla rummetavlarna kommer från alla våra hem. Men det är väldigt speciellt att se dem tillsammans. Det har vi inte gjort förut. Arvan, et emal oleks see väga meeldinud, ta oleks kindlasti leidnud üht teist, mida te ütled, miks te just selle pildi valisite ja et see peaks olema midagi muud rohkem või vähem. Aga üldiselt ma osun, ta oleks olnud väga hea meel ja väga hea meel, et te olete siia tulnud neid pilte nautima. Mamma hadde säkert haft en del idéer om vad vi borde haft med och inte haft med och så, men på det stora hela så tror jag att hon var väldigt nöjd. Det är den utställningen om jag har kommit hit eller vad. Ma ei kavatse pikemalt rääkida ja mulle teie vend lubas, et ainult mina võin rääkida. Aga me hea meelega käime ringi ja räägime teie kõikidega ja võib-olla räägime natuke piltide kohta ja kus nad tulevad ja mis motiivid ja nii. Me teeme seda pigem niimoodi. Så jag tänker inte prata längre och Hendrik och Helle lät bara mig få prata. Men vi går gärna runt och berättar lite om vad det är för motiv och sådär och kommenterar bilderna. Tack att det är tulemast ja suur tänu kultuurikoondisele, att meil on väga suur rõõm ja au, et saame seda siin korraldada. Tack också Estniska kultursamfundet för att vi har fått göra det. Enne kui ma lõpetan, ma tõlgiks ainult selle väikse nalja, mida siin enne naerd neile, kes võib-olla seda aru ei saa. Vad jag översätta det som folk skrattade lite åt här förut, det var med fiskarna. När mamma målade fiskar, de här tavlorna är ganska gamla så det var fortfarande bra med skoltiden och så. De här utlånade de hemma då så fick man alltså köpa fiskar som skulle målas av. Och familjen bodde i en liten lägenhet och var väldigt oroliga hur lång tid det tog med bilderna för fiskarna började lukta där och där. Nii, sen lägger man sitt lissat utkänt, det är tolämmast ja. Nautiken veiniä kunstista, njuta viinat konstverkona. Sorry, I'm wrong.